Yes, benar-benar Rexus membombardir di akhir tahun ini dengan device-device barunya mereka, dan sekarang giliran M100 yang kebagian upgrade jadi M100X Ultimate. Yo. Ya, kayak gini lah wujudnya si M100X Ultimate. To be honest, gue lebih suka dibanding yang M84X Ultimate kemarin karena case smoky-nya dia ini. Tapi gimana untuk kualitas dan feelingnya dari keyboard ini? Kita akan bahas, langsung aja masuk ke videonya. Oke, jadi ini dia untuk box M100X Ultimate. Yang pengen gue mention di awal adalah pilihan switch-nya dia. Ada JWIC Black Ultimate Smoky dan Gateron Pro Yellow V2 untuk linearnya. Dan ada Kailh Box White untuk clicky-nya. Dan gue pilih yang JWIC Black karena udah pernah pakai juga. Sebetulnya gue penasaran sama si Kailh Box White, cuman gue lagi males untuk pakai switch clicky. Jadi ya ini aja. Gue pengen mention keycapsnya dulu, dia two tone ya, ada warna abu sama blue, dan dia punya legend itu warna mint, karena kita dapat juga extra keycaps yang warna mint, ada spacebar, escape, arrow, enter, dan enter kanan. Tapi jujur gue kurang suka ya, karena gue sama kombinasi keycaps ekstranya dengan keycaps bawaannya ini, karena kayak kurang nyambung aja gitu menurut gue ya. Tapi itu kan selera, balik lagi. Materialnya ini PBT double shot, nice banget. Build quality-nya mirip dengan M84X Ultimate. Untuk fontnya tapi gue lebih suka si M84 karena sedikit lebih bold ya. Dan profile keycapsnya juga ini sama dengan M84, yaitu cherry profile. Keyboard ini full size, ada numpad di kanannya, emang lebar, beda dengan M100 yang kemarin. Modelnya compact, sementara ini exploded. Mungkin untuk kalian main game FPS, concernnya adalah ruang gerak mouse kalian pasti akan berkurang karena ukuran si keyboard ini yang lumayan besar. Untuk orang-orang yang butuh numpad ya ini bisa jadi opsi, tapi untuk orang kayak gua ukuran 75% itu udah sangat perfect. Dan consider gua sih untuk keyboard full size adalah gua harus invest jumlah switch atau keycaps lebih banyak dibanding harus pakai keyboard 75% atau 60% ya. Karena gua harus beli switch aja udah 100 piece minimal. Makanya di sini kemarin tuh gua pilih yang JWIC aja, jadi cari aman yang udah pasti enak. Jadi ya udah gue pakai si JWIC biar gua tuh bisa nggak beli-beli switch lagi. Semoga. Beberapa detail di keyboard ini kayak ada 3 LED indikator untuk keycaps lock, num lock, dan Windows lock. Gue sih lebih suka kayak M84 aja gitu, kayak integrated sama LED bawaannya dia. Kalau misalnya kita lagi nyalain caps lock, ya udah caps locknya nyala. Untuk casingnya ini sama dengan M84X Ultimate, dia sama-sama pakai polycarbonate juga. Cuma bedanya ini smoky, si M84 itu transparan, dan dia juga pakai metode screwless juga yang di clip, berarti keduanya ini sama. Jadi ya pas buka ini nanti siap-siap aja meluangkan waktunya ya, dan merusak kartu yang ada di dompet kalian. Nah tapi bedanya ini gue salut juga sama M84X Ultimate, walaupun dia screwless, dia itu nggak ada cracking sama sekali di case-nya dia. Sementara untuk di M100X Ultimate, nah, gue udah coba buka si M100X Ultimate ini, tapi ternyata nggak sesusah M84X Ultimate. Ini jadi lebih gampang. Dia punya case itu ternyata lebih fleksibel gitu loh. Jadi lebih enak kalau misalnya si M84 itu bener-bener keras banget asli. Jadi ya mungkin itu adalah plus minus ya antara keduanya. Kalau misalnya si M100 ya dia jadi lebih ada cracking-cracking gitu, tapi gampang bukanya. Ternyata M84 ya susah bukanya, tapi dia nggak ada cracking sama sekali. Keyboard ini gasket mount, mounting point-nya ada 12 dan pakai silikon gasket. Jujur untuk feeling type kurang berasa, lumayan stiff si keyboard ini. Dan kalau lihat di bawah dia ada silikon dampener. Ini fungsinya untuk ngilangin suara hollow case-nya, tapi ini bikin juga PCB-nya mentok, nggak cukup ruang flexing-nya dari mode gasketnya dia itu. Jadi kalau kita mau lebih flex ya silikon dampener bisa kita lepas, dan kayaknya Rexus juga udah siapin untuk opsi kita bisa buang dampenernya, karena dia punya baterai itu kan ada tempat di dampener, dan kalau dampenernya dibuang baterainya jadi nggak punya housing gitu, nggak punya rumah untuk naruhnya. Nah makanya di sini dia kasih baterainya itu ada stiker 3M ya yang belum dilepas, jadi kita bisa copot si stikernya untuk nempelin baterainya itu di bawah case-nya, jadi baterainya nggak kemana-mana walaupun nggak ada dampener silikonnya dia. Port keyboard ini Type C dan dia nggak pakai daughter board, dia kasih dudukan di bawah port aja biar portnya itu nggak ikutan flex, tapi akibatnya di bagian F7 sampai F10 itu agak stiff ya karena ketahan sama
si dia punya dudukan portnya itu. Keyboard ini platenya polikarbonat, terus kita dapat silicon pad serta switch pad juga. Dan dia pakai PCB hot swappable 5 pin south facing, jadi pastinya udah match ya sama keycaps dari profilnya dia biar nggak ada interference. Dan untuk typing test keyboard ini kayak gini. Ya, gue udah cobain untuk beberapa kondisi di keyboard ini, kayak gue punya dampener itu gue copot dulu, terus gue pasang lebih enak mana, dan ternyata lebih enak tanpa dampener karena bisa lebih flex. Dan gue juga ngerasa ini nggak ada holo-holo yang gimana-gimana gitu yang sampai kedengeran nyaring banget sih, ini enggak kayak gitu ya, jadi masih aman. Cuman lebih aman lagi sih ini dipakein Type-S mode, tapi gua males ya lakuinnya. Untuk di unit yang gue dapat ini masih ada sedikit rattle di stabilizernya, makanya gua reloop lagi tadi dikit. To be honest, secara typing feel sih gua masih lebih suka si M84X Ultimate, ya balik lagi ini preferensi ya. Tapi ya bener, gue ngerasanya tuh di M84 lebih solid aja gitu, lebih enak untuk ngetik-ketik dibanding di M100X. Keyboard ini punya fitur Tree Connectivity, bisa wireless 2,4 GHz, Bluetooth, dan wired. Dongle-nya udah punya tempat ya, jadi good. Ada switch di bawah untuk kita pilih mode connectivity juga. Ada G untuk dongle, U untuk wired, dan B untuk Bluetooth. Gua juga nggak ngerti kenapa G itu dongle, U itu untuk wired. Kalau B kan Bluetooth ya bisa. Untuk baterai keyboard ini ada di 3000 mAh, jadi awet banget. Untuk softwarenya dia ada, tapi sayang nggak bisa diakses lewat wirelessnya dia. Gua nggak tahu kenapa kayak gitu, harus wired. Dan bahkan kalau misalnya kita udah colok wired, terus kita belum ganti modenya ke wired, masih di G atau di Bluetooth, itu nyebabin kayak nggak bisa diedit gitu loh. Jadi kita tetap harus switch ke mode wired dia walaupun udah dicolok kabel. Itu agak aneh, dimana M64 aja udah bisa akses software itu via dongle wireless ya. Untuk harga keyboard ini ada di 1.475.000, lebih murah dibanding M84X Ultimate, karena memang M84X Ultimate itu tuh udah premium banget sih, kelasnya beda. Dari boxnya, kelengkapannya kita dapat mica, dapat microfiber coba. Itu keren banget sih. Ya, walaupun speknya ini mirip-mirip, tapi tetap M84 ini lebih juara, walaupun sebenarnya logikanya M100 harusnya lebih mahal karena dia punya keyboard itu lebih banyak ya keysnya, jadi ya harusnya hitungan switchnya sih lebih mahal ini, tapi nyatanya ini lebih murah ya. So konklusi gue terhadap keyboard ini, minus yang paling jadi concern gue adalah crackingnya dia. Coba kalau misalnya nggak cracking, ini akan nice banget menurut gue, lebih solid tuh kan, lebih enak dia punya case. Tapi ini bisa jadi pertimbangan banget. Ini plusnya adalah ini keyboard full size buat kalian yang nyari keyboard full size, dan menurut gue jarang banget ya keyboard full size pre-built yang lengkap kayak gini. Udah gasket mount, south facing, terus udah PBT juga keycapsnya, cherry profile. Ini ya sangat bisa jadi opsi kalian kalau misalnya kalian butuh numpad ya. So segitu aja untuk video kali ini. Thank you banget udah nonton. Kalau suka boleh like, share, dan subscribe. Gue waktu sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.